Jestem przez rok na tej scenie z przypadku. No to patrz, no to patrz, no to patrz, no to patrz. Pytasz kto co robi baka znowu sztos. Kto mianownik? Mianują mnie podziemny boss. Jestem dopełniaczem, dopełniam serce twojej. No nikogo czego nie ma ciebie i skillsów, o których mówisz. Jaki celownik, cel mam prosty, trafi w sedno. W tej kwestii jak snajper, trafiam na pewno. Widzę ciebie i długopis, a on będzie moją bronią. Twoi wierni pani wierni patrzą ciebie, nie obronią. Zawsze z Bogiem i Majkiem, Boże zostań w domu. Mam narzędzie i nie wiem czy nie zrobię krzywdy nikomu. Mowa o tobie, o szacunku, a raczej braku. Nie stoję w miejscu chłopaku, pokazuję na traku. Nikogo nie wołam, ty możesz wołać o pomoc. Wychodzę na głębsze wody, budując własny pomoc. Gdy chciałeś bym zaliczył, no jak chwyciłem drugie. Jestem z przypadku na scenie, więc pokazałem przygłupie.